Genesis bung somli pasari. Ti chuan Josepha chuan Pharaoh chu han thrila anena. Kapate ka unaute an beram rualte an bong rualte an nei zong tenen kanan ramata an lo thleng thlata tin ngai te gosen rama an atia. Tina unaute jingami mi panga arruaya Pharaoh chu a hriat tira. Tin Pharaoh chuan unaute nena ingna ngein tho then atia. Tina ni chuan Pharaoh nena ichia lo te hi kan thla tu te chenin beram veng tu te kan ni antia. Tina ni vek chuan Pharaoh nena he rama ri tur hian kan lo kalani kan rama ichia lo te ho beram rual te tan ei tur a ta silo tram hi kanan rama atlana sa hle sia chuti chuan khongai takin ichia lo te hi gosen rama min ti rang che antia. Tin Pharaoh chuan Josepha bia a ipa le u nau te chu inena an local ta ai gup ta ram chu a do yalom ipa le u nau te chu ram thalaya pianga hian mun khur tir te che gosen rama mun khur ro se tinan jinga mithil ti thei tak riat inei phei chuan karan chunga ho tu ate siamang che atia. Tin Josepha chuna pa chokopa chu hruai luta Pharaoh ma chuna din tira ti chuan chokopa chuan Pharaoh chu mal la som ta tin Pharaoh chuan chokopa nena kumeng zat nge ini to atia. Tin chokopa chuan Pharaoh nena ka khol jin kum chin chu kum za le kum som thum ania kadam chung kum te hi atlemin arri omani mitha tu te an khol jin laya andam chung kumpo azad ve heklo atia. Tin chokopa chuan Pharaoh chu mala som le Pharaoh nena ta chu chuak ta ti chuan Josepha chuan apa le a unaw te chu mun a khwar tira Pharaoh thupek angin ai gupta rama ram thaber laya Rameses rama chuan rawatan ram apeta tin Josepha chuan apa le unaw te le apa chung te zong chu an chung ku ang ze linei tur pe a chom ta tin chumi ram zong a chuan ei tur renga talowa tram atlana se em si chuti chuan tram awang chuan ai gupta ram le kanan ram chu a chaw ta tin Josepha chuan an bu leina mana ai gupta ram le kanan rama tangka zong chu a khom ta veka. Tin Josepha chuan chu tangka chu Pharaoh ina chuan alata tin ai gupta ram le kanan rama tangka zong an de ral zo chuan ai gupta mi zong chu Josepha nena an lokala ei tur min pero khai ima hian kan thimai donem niang le tangka la a to silo antia. Tin Josepha chuan in ran te ron pe mai ro tangka a to lo chuan in ran mana ei tur ka pe ang cheu atia. Ti chuan an ran te chu Josepha nena an hruaya tin Josepha chuan chung sakor mana te beram rual mana te bong rual mana te sabeng tung mana te chuan ei tur a pe zela chumi kum chuan an ran zong mana ei tur a pe a chom tatloma tin chumi kum avia kum lo thar le chuan anena an local le anena kan tangka zong kan de ral to sia le kapu kan ran rol te ita ani to sia te hi kapu ilaga hian kan zep lawang kapu imit mua hian kan taksa le kan ram te chok lo chu engma a to hau lo mai ima hian keini le kan ram hi kan boral mai donem niang le keimani hi kan ram chupin ei turin min leiro ti chuan keini le kan ram hi Pharaoh chia lo te kan ni mai ange tin thilawa nungdama kan theina tur le ram hi atrio lo na turin bu chi min pe ang che antia. Ti chuan Josepha chuan Pharaoh tan ai gupta ram zong chu a leita tram chu an chunga a thlenna sat mawangin ai gupta mi ti chuan an lo chu an thral theu sia ti chuan ram chu Pharaoh ta ani ta veka mi hring te chu ai gupta ram ri le lam to patanga a le lam to thlengin khua te chuan a in santir ta hloma puithiam ho ram chu a leilova puithiam ho te chuan Pharaoh laka chanvo an neya Pharaoh an chanvo apek chu an ei thin ani chuwangin an ram chu an thral ve lova chumi nuwa chuan Josephan mi te hnena chuan ngai te voina hian ang ni ho hi in ram chopin Pharaoh tan ka leita chewa hei heta hi in tan bu chi a hi leya chi ngang chu tin bula khuna te chuan heti hi ni anga Pharaoh tan mun nga thena mun khat zel in pe anga amun li chu nang mani ta ani ang chu lova chin le ate nang mani le in chung te ya te in fanau te e ya te ani ang atia
tinan ni chuan nangin kan nun hi I chan him to a kapuin min khongai sela Pharaoh chia lote kan ni mayang an tia ti chuan Josepha chuan Pharaoh an mun nga a mun khat amu zel tur thu hi Aigupta ram tan ton thlengin dana asiam ta puithiam ho ram chau chuani Pharaoh ta ni lo chu tin Israel ho chuan Aigupta rama Gosen rama chuan mun an khorta a chuta chuan anin timuka chitam takan thla a nasa takin an pungta a tin Jacob chu Aigupta rama chuan kumsom le kumsari a oma chuti chuan Jacob dam chung chu kumza le kumsom li le kumsari anita a tin Israel thi hun tur chu alo naita a ti chuan fapa Josepha chu akova anena imit katlun chuan khongai takin ikut kha kamal pui noya rolla mi khongain ka chunga ti tak zetin tiang che khongai takin Aigupta rama hian mi phum lul suang che mi thla tu te nena kamut hil huna chuan nangin Aigupta rama ta hi mi zon chuakin anma ni phum na huna chuan mi phum jok turani atia tinani chuan isoyang hian karon ti ange atia tinani chuan ka nena chia chamro le atia ti chuan ne na chia chamta a tin Israel chu khumlu si in akunta a Genesis bungsom li period tin chung nuwa chuan heti hi nia Josepha nena ngai te ipa adam love antia ti chuan a fapa te pani Manasseh le Ephraim chu anena arwai vea tin Jacob nena ngai te ifapa Josepha inena alokale ti in antrila ti chuan Israel chu intihara khuma chuan a thuta a tin Jacob chuan Josepha nena pathian engkim ti theya chu kanan rama lus khua chuan ka nena a in lara mal mi soma ka nena chitam tak ka thla ti rang chia ka ti pung bokang chia chi hrang hrang om khoma ka siamang che tin heram hi inuwa I thla te nena chuan kum khorowatan ka pe ang mitia tini fapa te pani Aigupta rama inena ka local ma a Aigupta rama inei te hi kata anni Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon ang bokin kata anni ang tin hemi te nuwa fa inei te chu ita anni ang an ro chana chuan an u te ming chu an tro mayang tin ke ya thu zong padan rama tanga ka local lai khan rakili chu kanan rama konglaka Efrat khwa chu alalat fe lain kabula athia chuta Efrat khot konga chuan ka phumta a chu Bethlehem khwa ani atia tin Israel chuan Josepha fapa te chu ena heng hi tu te nge ni atia tin Josepha chuan apa nena heng hi ka fapa pathianin heta mi pe ka te chu an ni atia tinani chuan khongai takin ka nena hian han roi nairo ti chuan an ma ni mal kalo so mange atia Israel mit chu a upatawangin a fialova amut heilovani tinani chu han roi na ya tinani chuan alo fopa alo poma tin Israel chuan Josepha nena email mu hi ka be sei to lova nima selangai te pathianin I thla te mel lampo mi mu tir ta ni hi atia tin Josepha chuan an ni chu apa kapkar ta chu kai chuaka amaya leisi in chibaya buka tin Josepha chuan an pani chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel akut veilam panga akaya Manasseh chu akut veilamin Israel akut dinglam panga akaya aron hruai naya tin Israel chuan aban kokal luya akut dinglam chuan abana Ephraim anau pang zok chipa angata Manasseh chu fatir anisia tin Josepha chu malasoma bithla tu Abraham le Isaka ama a anom thina pathian voin thlenga kadam chung zong zonga mi chom tu pathian sual zong zong laka mitlan tu vantir ko chuan no pang te hi mal som ro se tin ka ming le mitla tu Abraham le Isaka ming chu anma ni pinga puro se tin khove lailia mi puitam tak ni turin lo pung ro se atia tin Josepha chu apa in akut dinglam Ephraim chipa angat chu amuin alung ni talova ti chuan apa kut chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi kanga tin Josepha chuan apa nena kapa hetiang turani lo hei hi asin fatir chuni ikut dinglam hi achipa ngat jok ro atia nima sela pa chuan adu lova ka hria ka fapa ka hria ani po namasoi thamin a ombokanga ani po aro pui bokang ama ero chu anau hi a aina ro pui zokanga athla te po chi hrang hrang tam tak an lo lani ang atia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin pathianin omtir chero se ti in
nang mani ming lamin mal an som thinang ti in chumini chu nan ni chu mala soma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma a om tir ta a tin Israel vek chuan Joseph ne na ngai te ka thidon ta nima sela pathian chu in ne na omanga in thla tu te rama chuan a hruai le ang chu chumi lo po chu I unau te chan vo a in chan khatin ka pe chuanga che ka khan dai le ka thalmula amor ho kut ata ka lak sa ka kha atia